mówimy o tym, co dzieje się blisko Ciebie. Początkiem, od którego trzeba zacząć, jest kawa espresso. Ma ona jest mnóstwo mitów na temat tej kawy. Jest też mnóstwo właśnie prawd, ale nie do końca na 100% prawdziwych. Powiedzmy sobie na początku, dlaczego espresso jest bazą wszystkich kaw, dlaczego wszyscy myślą, że ona stawia nas na nogi, gdzie jest inaczej. I dlaczego w restauracjach, jak pytamy o kawę mocną, która postawi nas na nogi, to niektórzy barmani albo kelnerzy właśnie podają nam espresso. Gdzie jest kompletnym nonsensem, bo espresso jest jedną z najsłabszych kaw. Chodzi tutaj o zawartość kofeiny. Skąd się to bierze? Wyobraźmy sobie statystyczny Polak, który lubi tą kawę, mówiąc w dużym cudzysłowie po turecku, czyli 3-4 łyżeczki tej kawy zmielonej i zalewa to sobie wrzątkiem. I ten wrzątek cały czas wypłukuje esencję, czyli tą kofeinę z tej kawy. Dlatego tyle, ile trzymamy tą kawę w wodzie, w kontakcie z wodą, przez cały czas ona wypłukuje kofeinę. I to jest ta bomba kofeinowa. W przypadku espresso, czyli kawy robionej, świeżo zmielonej kawy z ziarna, robionej w takim ekspresie, kontakt wody jest tylko od 15 do 20, czasami 25 sekund. To zależy od ustawień młynka, ustawień ekspresu i zaprogramowaniu tego urządzenia. Także wyobraźmy sobie, że tutaj ta kawa jest, załóżmy, 10 minut w kontakcie z wodą, gdzie cały czas wypłukuje tą kofeinę. Tutaj jest 15 sekund. Dlaczego duża część ludzi myśli, że to jest ta kawa, która właśnie nas postawi na nogi po mocnej imprezie czy po krótkiej ilości godzin snu? Dlatego, że niektórzy espresso kojarzą z czymś ekspresowym albo mała porcja czarnej, mocnej kawy od razu nas pobudzi, gdzie to kompletnie nie ma nic wspólnego z prawdą, gdyż słowo espresso, wyraz espresso pochodzi od włoskiego słowa espressivo. Ta woda, jeżeli kolba jest doskonale uzupełniona kawą, jest dobrze ubita za pomocą tampera, na przestrzeni całej kolby, w momencie, kiedy podłączymy kolbę pod ekspres i wciskamy jeden z guzików, siła nacisku wynosi 9 barów. Przeliczając to tak, powiedzmy na chłopski rozum, to jest prawie 900, a nawet dokładnie 900 kg nacisku na tą kawę. Więc wyobraźmy sobie, jaka moc przez nią przypływa i daje nam napar w bardzo małej ilości o dużej zawartości kofeiny. Skąd się biorą błędy przy parzeniu espresso? Jeżeli już mamy do czynienia z taką siłą, która przechodzi przez kawę, przez tą kolbę, przy tak małej ilości wody i tak ogromnej, bo to jest ogromna ilość kawy, aż 10 gram, muszą być spełnione wszystkie warunki. Jeżeli na przykład uzupełnimy sobie kawę i za pomocą tampera dosłownie pogłaskamy tą kawę, to wyobraźmy sobie, co się dzieje w kolbie, jak przechodzi przez nią woda. Woda sobie lubi znaleźć po prostu delikatne źródełko, które przebiegnie trochę sobie tak swobodniej. Dlatego przy ubitej kawie niezbyt mocno woda sobie znajdzie punkty, gdzie przebiegnie sobie swobodnie i nie wypłucze nam po prostu tego aromatu z tego, co mamy w kolbie. Dlatego musi to być bardzo dobrze ubite, żeby woda idealnie presowała i nieswobodnie przechodziła przez zawartość kolby, dając nam super espresso. Czyli od 15 do 20 ml, ilość kawy 7-6 to jest taka uśredniona, można powiedzieć od 7 do 10 gramów. Powinna się parzyć od 15 do 25 sekund, w zależności od tego, jak jest ekspres ustawiony oczywiście. Powinna nam dać jasno-orzechową kremę i na podstawie właśnie tej kawy budujemy później wszystkie inne kawy mleczne lub w przypadku na przykład kawy Americana, czy inaczej nazwana Lungo, kawę niemleczną, ale przedłużoną wrzątkiem. I tu jest właśnie ta różnica. Ta czarna kawa, którą na przykład pijemy w domu, to jest bombą kofeinową, a kawa Lungo lub Americana, która jest kawą espresso w większej filiżance, ale dolany jest do niej świeży wrzątek, nie ten, który byśmy puścili na takiej zasadzie, że leci nam espresso przez pierwsze kilka sekund,
A teraz już leci tak zwana blondyna. To jest właśnie kofeina. I jakbyśmy mieli filiżankę, większą filiżankę, do której robimy sobie najpierw espresso i później czekamy, aż się nam napełni do końca. To jest mniej więcej to, co się pije w domu, czyli bomba kofeinowa, która jest pozbawiona całkowicie smaku, bo czujemy tylko moc kofeiny i cierpkość. Dlatego kawę lungo albo kawę americana przygotowuje się w ten sposób, że robimy espresso, kończy się robić espresso i świeżutki wrzątek dolewamy celem przedłużenia tego espresso, a nie zrobienia kolejnej bomby kofeinowej.